pian chilna alian som di le giat Jacobin Ephraim le Manasseh thupa pia tua zo asol loin napa achina hi chi in Joseph kianga kigen a hi chiangin ama in atapani te Manasseh le Ephraim apai pi hi Jacob kianga natapa Joseph nakianga hongpai hi chi in kigen hi tua chiangin Israelin athasanin alumna tunga atu hi Jacobin Joseph kianga kanan gam Luisa banglian pasian keitunga hongkilangin kei thupa hongpia kei kianga enin nang hongpung sakin mi hing hon khatin hongbolin nang khit chianga nasuan le khak te tunga anei ton tung dingun hi leitang kapeding hi hongchi hi tu in Egypta nang kianga kongpai main Egypt gam sunga nang sung panin asuak natapani te keima a hi Ruben le Simeon te ma bangin Ephraim le Manasseh zong keima a hiding hi amaute khitchianga nang sung panin asuak ta te pen nangma a hiding hi amau gam lua na a amau sangam te min to amau te kilo khom ding hi banghang hiam chi le paddan panin kapai lain Efret tun madiak kanan gam lam kala kada na dingin kasi Rachel hongsi hi Efen Bethlehem paina lampia ama kabui hi achi hi Israelin Joseph tapate amu chiangin ama in hi te kwa hi hiam achi hi Josephine apa kianga pasianin hilaya kei hongpiak katapate ahi hi achi hi ama in kongthum hi amaute thupa kapiak theina dingin kakianga hongpai pi in achi hi tu in Israel mitte akhang ham na hangin manga ama in khwa mu thailo hi tua hi chiangin Josephine ama kianga amaute pai pi hi ama in amaute namin ako hi Israelin Joseph kianga namai tang ahong mukik dingin kakingai sun ke hi tua hinapi pasianin nata te zong kei hongmusak hi achi hi tua chiangin Josephine amaute akhuk panin lakhia in ama leilam nga in akun hi Josephine amaute gel lain Ephraim taklam khut Israel beilam khuta Manasseh beilam khut Israel taklam khuta apai pi hi Israelin ataklam khut zanin anaw zo Ephraim lutunga nga a Manasseh ata upa ahi manin akhut kipai pel sakin Manasseh lutunga abeilam khut anga hi ama in Joseph thupa pia in kapate Abraham le Isakin anna asep pasian tuni dongin kanun tak ton tunga lamhong pi pasian sian na khem pe panin kei hongtan hia ban tung mi in hi tangwal te thupa pia hen la amaute sunga keima min le kapa Abraham le Isak min kizom sakhen la leitunga amaute mi hon pi khatin khang sakta hen achi hi apa in atak lam khut Ephraim lutunga akoi Josephine amu chiangin tua in ama lungkim lo sakhi Ephraim lu panin Manasseh lutunga koi dingin ama in apa khut alahi Josephine apa kianga hilo hi pa o hi pen aswang masa ahi natak lam khut ama lutunga ko in achi hi ahi hangin apa in niala kathe hi kata o kathe hi ama zong mi khat suak dinga ama zong lian ding hi ahi zong in ama sangin anaw pa lian zo dinga
aswan le khak te minam lian pi khat suak ding hi achi hi tua hi chiangin ama in tuani in amau te thupa pia am no te Israel sunga thupa na hi dingu a pasianin Ephraim le Manase bangin no te hongbol hen kichiding hi achi hi tua bangin Jacobin Manase maya Ephraim akoi hi tua chiangin Israelin Joseph kianga enin kei asiding ka hi ta hi ahi hangin pasianin nang hongom pi dinga napate leitanga nang hongpai pi kik ding hi tua tham loin kanam saule kathal to amor mi te khutung panin kalak mual pangkhat na sangam te tung sangin nang tunga kong pe zo hi achi hi